요거 한 번만 찍을게요. 네. 예쁘게 잘 나왔나 모르겠네. 잘 나와요. 안녕히 계세요. 내일 아침에는 순두부찌개입니다.
젓가락. 조금이야. 이쁜가? 다음 주에 여행 가요. 뭔 소리야 그건 또? 다음 주에 여행 가. 어디로? 완도일걸? 누구랑? 윗집이랑? 갑자기? 이거 간장을 싱거운 간장을 좀 넣어서 먹읍시다. 다음 주? 다음 주면 주말에? 갑자기? 뭐 여행 가자는 거지. 다음 주에 여행을 간다고? 살다 아들이 수능이 2주 나왔는데 여행 가는 집은 또 처음 보네. 형식상 집에는 있는 거 아닌가? 형식이 뭐가 중요해? 얘 공부 안 하는데 가서 바람 못 쐬고 오는 거지. 맛있는 거 사주지. 아니 그냥 사줄게.
뜨거. 아 뜨거. 강아지 오시게. 아, 뜨끈뜨끈하고 좋다. 그치? 이 친구 주 2일 5시간 40받는데. 주 이틀? 아프다고 안 해? 뭐가? 오빠 해볼까? 아니야, 고깃집이야. 고깃집? 왜 얘는 소스 안 줘? 이나는 그 있잖아. 이나는 찍먹이야. 이거 싫어해.
편하게 먹어. 여기서 내가 버스 안 주지. Hey, check this out though. I gave you 10 a week ago. You told me that you got me when your check came home. I've been waiting patiently cause you my homie, bro. But times is getting hard, so I'ma need to see that cheddar though. You ain't been picking up, you finding escapes. I might have to white you out just like you Colgate. You've been looking at the crib thinking that you was safe, but little do you know I'm posted right up in your driveway. I'ma 아빠요. you up, I'ma tear you down. I'ma turn your little smile into a big old frown. 엄마 식사 준비해 하면 너희들 나와서 와. 숟가락이라도 좀 놓고 해봐라. 아빠 항상 하는 말이지만 너희들은 상전이 아니야. 특히 밥을 같이 먹는 밥을 같이 먹으면 같이 해야 되잖아. 그게 I'ma have to just cave your face in. Damn, you think I forgot about all them payments? Boy, I'm on your ass with my mask on just like I'm Jason. I know that you bounded to get complacent. Pop out the smoker, ask Tay-Tay about how her day went. Just know I've been plotting and I've been waiting. Might hit you with the orange Bronco just like I'm Peyton.